Бажьгәыр Еснаҭ-иԥа Саӷариа Аԥсны аҭоурых аҿы ишьҭа ӷәӷәа аанижьит. Аҵарауаҩ иҭҵаарадырратә усумҭақәа иаадырԥшуа рацәоуп. Аҷандара ақыҭа иааӡаз аԥсуа арԥыс ижәлар рхьаа ихьаан, аҭоурых аиашара дашьҭан, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы инапы иҵихит имаҷымкәа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Иахьа урҭ қәҿиарала рхы иадырхәоит аҵарауаа ҳәа азгәарҭон аконференциа иалахәыз. Аиҳабыратә абиԥара ҳазырҳәо Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа, Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа, Зураб Вианор-иԥа Анчабаӡеагьы рышьҭахь ицоз абиԥароуп ҳәа иԥхьаӡан, аха ирывагылаз аус цәыруан, егьиун абри аԥсуа милаҭ ҳәынҭқарратә аргылара, ашьақәыргылара, егьи асовет мчра ҳәынҭқарра аргылараҿы иара иакәын иаҳа даара акыр ҟазҵахьоу џьабаа дуӡӡа уаҩын. Уажәыгьы абри аԥсуа асовет милаҭ ҳәынҭқарра аҭоурых анаҳҳәо, Баџьгәыр Еснаҭ-иԥа ишьақәиргылаз иара иусумҭақәа ҳарԥеиԥш акы ҳҳәар иауам. Бажьгәыр Еснаҭ-иԥа Саӷариа диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкыз аҭҵаарадырратә конференциа аарту Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иҳәеит, ҳаԥсуа ҵарауаа рыбжьара ишырацәоу зыхьӡ аанзыжьыз, зыжәлари зҳәынҭқарреи рымаҵ ԥсыцқьала изуаз, урҭ рхыԥхьаӡараҿы дшыҟоу Баџьгәыр Саӷариагьы. Иҟоуп аԥсуаа ҳҟын иахьа уахеи иӡбахә уҳәозаргьы, иҟалап абри илшаз, абри иҟаиҵаз, ижәлар рзыҳәа иахьынӡақәнаго зегьы сзымҳәазар ҟалап ҳәа. Ҳаԥсуа ҭҵаарадырра зқьышықәсала иамазҭгьы алшара, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аханатә ашьапы анапы инаркны иахьа уажәраанӡа аӡәгьы даҳмырцәажәо ус еиԥш иҭаҳҵаауеит. Аха ҳаԥсуа ҭҵаарадырра ахы акит рацәак зхымҵуа шәышықәса иара иҳамкуа. Ҳаԥсуа ҵарауаа рҭоурых рнысымҩа уанаԥхьо, уаназхәыцуа, иџьоумшьар ҟалаӡом, ирылшаз, ианаџьалбеит, аԥсуа школ аркреи, аԥсуа ҩыра шәышықәса, 200 шықәса ҳҳәап, аҩыра зхымҵуа, аха шаҟа иҵауланы аҭҵаашьа рҽазыркзеи ҳәа. Агәра угоит ҵабыргыҵәҟьаны ҵарада хшыҩ змаз жәларуп, ргәынкылара рыбзиан, абиԥарала еимдо иааргоз аԥсуа ҭоурых, аԥсуа сахьажәа беиа, ауаҩы дхызхуа, ауаҩы дзыршанхо, абарҭ зегь гәынкыланы абиԥарала иаарго еихазҳауаз аҵеира ахьрыҵагылаз. Ажәахә ҟаҵаҩцәа азааҭгылон Баџьгәыр Саӷариа инысымҩа еиԥш иара иусумҭақәагьы ртәы. Дара раҟа хәҭа-хәҭала еилдыргон аҵарауаҩ иҭҵаарадырратә усумҭақәа. Зегь раԥхьаӡагьы ирдыруан, абри иусумҭақәа ҳанрыхәаԥш, иаҳдыруазароуп усҟан иуҭахыз зегьы узыҩӡомызт, угәаанагарақәа зегьы узыҳәаӡомызт, ацензура ыҟан, аԥсуа историографиа ақәыӷәӷәара дуӡӡа аман, асоветтә историографиа аҟынтәгьы, ақырҭуа историографиа аҟынтәгьы. Усҟан аҭагылазаашьа иҟаз жәдыруеит, аԥсуаа ԥсуааӡам, иқырҭцәоуп, Қырҭтәыла, Аԥсынтәылоуп ҳәа иҟан, убри ииҩуаз аҿгьы, ақәыӷәӷәараҿгьы анырра ӷәӷәа ҟанаҵон. Аха Баџьгәыр Еснаҭович иҩымҭақәа рҿы, егьырҭ ҳҵарауаа зегьы рҩымҭа аҿы еиԥш, афактологиа, Аԥсны шԥсныз, аԥсуаа шԥсуааз, фактла иааго адокументқәа рыла иӷәӷәаны иҟоуп. Нас Баџьгәыр Еснаҭович, Еснаҭ-иԥа иџьабаа даара ирацәоуп адокументқәа, аҭоурыхтә документқәа ркьыԥхьраҿы. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Баџьгәыр Еснаҭ-иԥа Саӷариа илшамҭақәа рзы ианашьан акымкәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Иара иҭижьхьан 200 усумҭа инареиҳаны, амонографиақәа ракәзар, 16 инарзынаԥшуеит. Аконференциа иалахәыз идырбан Баџьгәыр Саӷариа изкыз анҵамҭақәа, урҭ еиуеиԥшым аамҭақәа рахь унанагон. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.